Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia in houlimpi diu hile, amel ivet jongle hetsau hin igamsung uva dinga tulai tah Facebook hile, Instagram hile, YouTube hile ahung minthang mama jeng tan. Masangin Vasi Lhouvum ana hin, tuin Lhouvum apaidoh, apailhai tam akihen ahipon, tuin Vasi Thingcham ahung hitan na. Kipa um e va, tuni nang toh kihoulim thei dinga i um jeh in na. Kipa e. Ahile, adang dang isei masangin na, tulai hi ka YouTube jong nana vet ji ding hin na, ka Facebook page le hile, hoilai lai hile. In langa tua ipi FDI itiu tam na, FBI ha, ipi FCI ha. Hicho hin nang jong ahin dem jing uvin, hiche ho popo toh nakihou ve tin, Vasi ho popo toh ti vel a asei u ahile, thil chom chom abol jiu ho na, kei jong nasatah in amun thenga panin seisei uvin, hicho hi namu thou din ipi ngaidan nanei am? Keiho popo ti lai tah u chu Pathen mi hilou nau number one. Pathen lhacha mi chun mingol jong imacha hilou pen, mi noise pen ho jana neitah a kihoupiu hin na, tia mi noise kampau anei ngailou, min itobang ma ho song leu tho ham ham diu nem heu cha puilut diu nahe, chun Pathen thu tu, chu Pathen lhacha hina dihtah. Chulai tah ang thilha ho hi nau, thilha solchah hi nau, Satan nungjui hi nau, Satan nung chu thaguma tong chula nahe chula. Na, Satan nungjui hi nau number one, ti sei lai tah u chu. Ahile tua khat evangelist nu hin na, pulpit chunga kei in seisetna ho, in demna ho, kei le Sonia in demna ti ho khun nana mu thou dia na. Hiche na mu a, na vena chu ipi lunggel nanei am, hitobang dinmun, hitobanga kiseina ding muna kitohna sa nam na, ipi ham na gel dan? Ga ve le la nampi taokhomna kiti a na. Lai don tah Bible Pathen thu la seilou. Mi demna ngen ngen asei chu, kalungdong ahi chu. Pathen lhacha dihtah ho chun min athoh ham ham chu min tobang dem hen lang seisei jongle, angaidam jou hi chu na. Athoh ham ham chu, ama chu tilouva kampau ho jong thingnoi phatah ho bang jeng le, ami gih dan ho chu kavetna ahile. Evangelist na Pathen lhacha ho kamso tobang kilom lou chu. Thingnoi mi underground lamkai ho bang jeng a chu le em. Chu iti Pathen a kona mong mong hidam, Pathen chu nunnem a, Jesu chu nunnem a chula, ama ho nungjui ho nunnem ngai ahi chu. Nangin na Facebook la dunga jong nahin post jin, tula na WhatsApp, na YouTube la jong nasei kha jin na. Ahile, GMFDI seijui ho ti taute na, amaho hin nang koma warning ahin pe kha ji uvam? Eipe leu pha ding ja, eipe lou chu iti a eihosetna bou khu a na. Hin pe lom lom diu chu a ki-oi, kinal sa diu ha Pathen lhacha khat, Pathen ho khat, Pathen tahsan khat kive ti va. Amaho chonpha pen a gel uva, warning lom lom eibol leu melse kisa val lou diu ham. Ole, nabol hin bol jiu ha nang. Kei jong nang sei tobanga hin bol le pha ding kana ti jo ahin na. Ahinla, comments khat a typhoid chang tobanga kha chu adimset jeng in na. Ahile, nang mudan a na, nang jong hi, school achung bou kamu in anoi a kalut kha poi ti khat nana sei in. Amaho thilbol dan, amaho Pathen hou dan hi, nang jong naneo a panin, ipi ham, crusade ho nana pang jin na, khopi ho nana che jin, revival ho nana jao jin. Nangma het dan toh ipi, tulai che dan ti ding ham na, Pathen, eimite Pathen hou dan toh, tua GMFDI te thil natoh dan, akibah louna ipi um a namu am? Chuvang chu hi ahile, Pathen thutep guilhunna jong hin tin na, kagam anai tenga ahile, keima min a kilep ma, thil kidang hin bol diu, Pathen kahi e, ti hung tisan mang um diu na. Kasei tah chu le ama chu ai ong na. Ama chu kahi e, hilou le Jesu kahi e, ti loi um diu hi kiti chu. Tua ga gel a ahile, amaho jong khu Bible thusei guilhunna ham kati ngam ta chu, alam jon khu na. Ahi chu keima itahsan hon keisa thil kidang hin bol diu ahi ti ni um na, chuvanga khu ga ve na ahile Bible chu kitoh talou chu, amaho che dan pa khu na. Kamin a kilep ma themgao them hung tam ding, thil kidang bol hung um ding ti pa chu jo kilo ta chu, jeh chu Pathen in athet pen, agal pen pa Lord Shiva hong apha apoh poh jeng u, Lord Shiva tenga ahile Kopru kitho Satan lhacha bou ho tabou kipol khom va. Bible a kave tate, Pathen kiphona ahile, Mose toh houpi a jong a-o ta a na. Eiho meikong a houpi chu, mi sunga lutna tia khu khat ngailou chu, Pathen chu Bible toh vetna ahile na. Pathen Jesu nungjui hileu ama toh kilo a um diu hi a, chu khu abol thu mong mong ham kati, kei jong le doi jong khu na jil ngam a na. Ahilou le kihouto a bol ham, acting bol ham, ajeh chu keiho kho a jong kakom le le ho khat jong Thangboi Chongloi kati khat jong pui uva, kinem ta che le neocha phachom lou. Langa khu akisei phat toh kite mong mong lou, Aizawl langa toh athot doh ding ti kit na hin na. Chu kagel a ahile. Amaho kihouto a gamtin asei jiu ham na. Ahilou va hile, i khat, atah khat le ni um to va hijongle, kavetna hile, video hung viral hong chu kavetna hile, Hindu ho toh khun i tai, doi choi ho toh khun kijop nei va themkhat dong khat na jil ngam ham ti po ginmo jo kanei hi ken. Hoila Pathen a kon vang hi jam cho loi ko. Athuphon u aum teng le na ngai kha ji thom live a. Kha e chu kavet ji a kalunglut mo behseh a na, kavet ji lou chu o. Nangin ipi jeh ham tin mi khat na dong tale na. Hoi chi lai ta na tahsan lou ham tin na kidong le ipi tin na donbut dem? Kasei banga chu keima kagam nei te le kamina kile ma na. Tabang bang kei hi gamtin ho. Amaho kavetna hile. Kaha tahsan le na dehset pen chu Israel te sa ngailut jo ami te kiti na te le la se mo. Chalpa nga meichang len mu thei te ko behseh ing ta chu chu tong kitahsan mong mong ham na. Na ti lou om. Pathen in leiset na dinga chu mi ga hethei dinga chu Israel te chu ngailut tum hilou vanga thil khat jeh a then hi a. Angailut pen ti ta chu Bible a chu amaho khun Bible pam langa thil la chu dih mong mong lou ahi ta chu chu. Iti kitahsan mong mong lou om. Nu hoi nu in nong nong lima Israel te khu kite kiti kit na lai set ni lou na chu iti kitahsan mong mong di asei di ong khen lou ti ngol kasa ba la na chu ko ngol thu bu si la na hin ngol behseh ni tin kanui cha thoi nga ta chu. Ijai ken adang kati lou chu mi ta lut be be na khu power ko man cha va na. Doi doi kitho ham hin doi ham toi a khu mi angol ngol ho. Pathen a jung kho det nei lou ho kho lhep lha lha hin ti a kati ja chu ya chi ha sia sia na. Aban mi chal sa ta lou ding, lhep lha sa ta lou ding na. Ajeh chu cholsetna jong le nitin cholsetna neocha chol Pathen in ngaidam thei chu kihouva taona ngaidam kithum a na hiche Satan pa tahsan ho, ama tahsan louva Satan natohna jao ho chu ngaidam chan hel di chu o. Thilha pa Satan cha kiti chu itobang chonpha jong le ngaidam chang hel Satan ho kiti chu na. Chu het ngai hi chu Satan thilha ho kiti chu. Satan le Pathen chu kidou a kidou hi chu le e. Eiho nitin Pathen cha hina nitin cholsetna toh amaho cholsetna khu te thei himhim hilou ahi chu. Ya tijat um ta ya khu. Facebook a jong khu ka post na khu min ha het nan tha mu nan thu cho dih lou na hi. Ngaito khat nei na vin te tijat ka bol ji. Ale tua amaho ita isei kha ji teng le na. Lhagao toh chom na hi ve, na neo tui di he tin asei ji vin na i choi pia. Na gel dan. Lhagao taitom chu ti ahile na. Jesu Christa Lhagao Theng dem kha di bou chu, ama tahsan lel kha di bou chu, taitom ama tahsan louva, Lhagao pui le chavai ho Satan Lhagao ho na hi chu, join kha di bou chu ama Lhagao Theng don louva, chu bou chu Lhagao taitom hi a na. Ama Lhagao chu iti Lhagao taitom hi do. Ta Lhagao bou kidem a Pathen jong kithen na tong kihi. Hi chu. Ngai ahi chu. Chu khu Lhagao hi ta le kati hi, koi ha Lhagao Theng hi thei dinga. Angol bol ngol lam mu vai ta. Pathen thu hetna khol gil, Bible khol gil hon chu khu Lhagao Theng hi tina isan hi ve ta. Tua i kihouna pau jong Thadou Kuki pau jong hi van pau hi tai ti ven, ipi ha, kipana khat beh na nei lou ham van pau a i kihou hi. Kati. Ama bol chun van gam a che, va che kha va, ka cheng kha vai jo van pau het thei leu. Na, chong chu ve tang ngol kai mo mo tahsan ji hin, asei ji be ya, jo bol chu amaho khun. Chalpang a meichang len mu thei mo mo leu. Hibang a, chalpang a len ho chu, a chalpang a chu ji kun le mi ja ga la chu chu, a la jo pe mo u, a hoi jo pe mo u, thai mang pe be mang pe mo u. Mu di na na hu do thei le hu do leu chu le em. Tua adang dang ho jong thu chom ahitai na tuin avai gei pen dingin mitheng bol jong ahung kum suh e, Kuki te mi vangpha tah nahi ve ti khat ahung kisei ging kit in na. Ipi a, ipi a na. Chu lai tah tah chu chu, Pathen a kon hilou kilah na na. Amaho, eiho, amaho, eiho la hi, amaho bou mai a na. Jat dang la ko tama tam tu masanga jong chu kum li kum nga masanga keima Jesu kahe ti a nungjui jong mai chu ni nam. Ka gam nai teng keima mina kile ma keima ma chu kahe hung kiti ding Jesu kahe hung kiti ding Bible a kisei soh kei a kula. Hicho kamu ahile, cho kamu le iti, cho chu kitahsan lel da do na. Ama Bible Pathen thu tep su guilhun sah na pang hi va, si lama na, va mi vang sa ta hi ve, lungset um ta hi ve. Ma ho, ho kihet lou vang va ho. Tua, la kisa kha jong na ngai kha di hin na, Pathen in Israel te sanga ngailut jo ti la ta, ta, chu kati chu. Hiche la toh hin, tua, evangelist hoinu thusei, Kuki hi, Israel hi Kuki na kikhel tai ti hoi tin kisei mat le. Ano, Kuki pom lou ho Thadou hoi chu ipi nati diu ta. Thadou ho e. Thadou hoi Pathen lungset in GRFDI langa ka dat pouvin na, keiho kiputup chet na vin na. Ka kipah e keiho hi na, lamkai ho mai kal tho jong na dem na dem vang uvin. Kuki lamkai ho numei a kipal lou le sum a kipal adim da nom uvin keiho a hoi. Mai kal ho dem dem ji vang Pathen la sa na, la phal sei ho pun pu hung viral ji na sila gin hung viral pun na numei le mi kitu so ke Pathen thu langa hung kitup chet in ka kipu uvin na. Hiche ka kipah na pen hi. Ma ei hop tha lou jo chu ka kipah hi kei vang. Ka kipah jo hi. Ai, ipi ti dan a, na u Michael na. Na u Michael, avan til pa khu. Michael hi ahung kiphong jing kei na, Michael jo nop le. Michael in amaho khat te koma sei to, khat te koma sei, GMFDI le Bethsaida te koma sei. Michael thusei hung kikal le le ji khat in aum in na. Kei khat ve hi ka hin thim a thim in. Michael to kihou na tiu le, Michael to kihou kei bou ka he, nangho Michael to na kihou kha nai pou ve ka tin. Nang Michael to, nangho Michael to phone sai, nang Michael to phone di je, politics thu hung di sei vang gui hung gam tai a. Nang sai o kho di jo ahi. A fel poi a hung chet chet e nge. A hung chet chet e nge. Ama banu ipi hung ti le kilom na sam, na mu dan in, thil na vet ji din na, nang hi social media jong na active mama jeng in, thil khat na in post le, comments ho jong na reply chet chet in, na mi to, mi in na, i chen in ho jong le kho na sa ji pon na. Ti tua, GMFDI te maban a khonung ding ti khu na. Tua thil a bol hi, a hin bol jom pe diu hin ipi hung ti le kilom a na koi am? Tia ka movement tin lo teng ka khu a hung lhalut diu. Vo cho ko la lhai lut bang va khu Pakai Jesun thil a vo no da ta bang khung hi diu. Tun, nang ngaidan le nang lunggel ka hin doh nom, ka het nom mo hin na va. Amaho a dem khat a um ahi le, amun a hung ve, hung patep uvin, amun a hung uvin, hung vel ha uvin, ti ji uvin. Ana ho la ka, Assam lang a um nahi uvin, kei jong gampam a um ka hin. Ai ho mun a che lou ho ding a chu ipi ti, na ipi ti bol di, ipi ti gapha ding. Gal a pat a sei thei lou ham, ahilou le, amun a gapha khel khel, hung ve, hung patep uvin, amun a thuphon um pha le hung ngai patep uvin, na tahsan le na tahsan lou ti chu ipi doi ahi dem? Chuchu che le hel di, amaho banga koi lhagao bol a ka jao nom doh, kidah um tho a chu la cha che che jong ko amaho tabang mang ta la, mi kidah tho a chu cha che che kiti chu mi ngol chungnung hi. Amaho di di lou chu amaho mun a ka vet ngai lou, a kimanchah ho Bible te vet ka le pura bona fail chu khu vet doh le ningset meng le koi che doh cha mi ching Pathen ho di ta koi ka thanom di cha. A lo tua min ningset tho chu amaho bang ko bei hen lang a chu min u le set pam lang in kithat doh thei le lai chu amaho ko nga la ko min na. Misin khat ma lang a kisol ma bon chang kithai ma kithai mang le phan lai amaho la ka that sang a chu. Na ti lou, ama mi theng kichup chu koi amaho la che nom ding o. Vet doh le kiphaset ding a ko. Asin si pi thusei ho ho ipi tin na gel ji am? Na ngai jing tho din na. Ka ngai behseh lou thai ve, ka ga ngai ji a na kei. Pa vang chu, ka di pum a di lou va, ka gel jeng hi a na, pa chu, chet chet net net nang hoi tang ka ngai de lou pi a ken. Hello, Nu Chinkholam thusei ho khu kati, ama hi CNC pi hi tan na. Ama thusei ho khu ipi ti na lunglut tho am? Phatah in nang hi counseling na bol le na pengtha tho dem? Hoi la, ken no ka le bol di hi. Ken no ka le bol a, kui lut lut de. Satan su a, Satan su, Satan na to na ko na ko. Ka jo lou vang ke pon ka le kui lut lut di hi. Na jo dem? Ka jo lou vang chu kihe ta lou. Phala se le chu, chu comedian mai mai, mi ngol na, evangelist song kihi lou hi a. Na ma ti le, le nu tabang Pathen tabang a kitung hi ta na. Kihe ta lou, kijo dam, kijo lou dam vang chu. Nangin masanga ina kihou til lai a, background le underground nei lou kihin na ti chu na. Tua hung hi ta hin na, amaho hi background nei uvin, underground jong nei uvin na. Imacha mi ten ko imacha sei ngam lou hin. Ale tu hin, nang koma hitin hin dong leng na. Lai ta hin, kei hin dema panin ken jong video khat ka hin bol in ahile gamtin ahung thang pan tan. Amaho hi ahung khe lha diu ham ahilou le kalto diu ham ti khat in aum in na. Hiche lai ta hin. Tua, chi thuma kan doh di. Tua hi adem ho na, GMFDI dem ho koma ipi thu na sei nom am, ipi vailhahna, ti dam, ipi tilkhouna na sei nom am? Adem ho koma. Kan sei ding hin na, theng pet na sei ding a, amaho khu na dem chan uva chu pa hi, tua miching mithem ho jong Pu PS chu Pu Mangboi Thong ve ta, angol bang bang hi ta chu amaho jong khu, Pu PS ang ho lim na ga nui in tin na, angol bang bang hi ta chu, him ngol gam hi ta chu, hi a chu, ha dem a na dem diu, Amaho dem kiti khu Satan dem hi a na Pathen in apachat di Pathen natong hi ve kiphalam hi uvin. Amaho ni pi sei jong leu achon nu vang kha val behseh atan na. Dem di mong le khat Pathen dou ho chu, Pathen dihtah ho dem di jong chu missionary tohna khat ni ha dem a dem a suhmang teitei got di amaho khu. Hilai le Satan lou va eiho nam pumpi a, alenggam natoh machal cheh cheh ding chu nati u ja lou ham. Tonsot, tonsot, tonsot thina chan diu chu na, nachi nanam nasopi nasanggam nalai nalou ham jeh a khu. Aban chal be lou ding ha, dem a dem de dem ho chunga kipa thu kasei soh kei a. Ahile tua, Pu PS min nahin pha jep in, jani kha Vanilla dunga seigil khomna TC Network te ana kihouna na ngai ding hin na. Hicha Kangai lou, chu vang chu kangai lou pi, kangai po chu kana ngai he. A short video khat hung viral chu na mu ding hin na. Hicha short video a khon ipi sei ham. Hitia nahin bol sot vai le kei jong kahung kipat mai thei he ti na, GMFDI dem ho, mipi ho hi warning tobang khat ahung um in hiche na. Hin donbut, Pu PS chu nangin nangma man hin donbut o. Chulai tah chu chula Pathen a kon hilou. Jesu in man that ma he pa mo he lou hi ngaidam in ti khu la na. Cross sunga khet be ta sana jong. Abil kol asat lha pe va jong. Asei jui ho Peter ta koi hitam. Lunghang a i khat di got le Pakai Jesu na jahda chu la. Iti ma ho Pathen a kon hi va hi banga lhagao mi kisa uva. Mi min adem ho asei so ka kipat de kiti chu. Chu chu Pathen a, Pathen dihtah ho. Pathen cha dihtah ho pao mong mong ho. Pathen lhacha pao mong mong ho. Ama sa Pathen tong kihouvin bou kisei chu Pathen lhacha um dan mong mong ngam, pao dan mong mong ngam chu chu na. Adih puma kum dih lou. Ja sa mo la hitai kati chu ken ma jong ko. Ama koma vailhahna khat sei tong la ama dingin. Oh, ahi thei le, chi video hi na mu a le, Pu PS hin na, ama hin, athei pe na sei dinga, nam lamkai, nam na kitoh ding, Meitei gal ho nu ma, Kuki le Meitei na kidou ba chu na, Kuki lam ma, Kuki lamkai so, kei Kuki hi jong leng na, Kuki dinmun a ga kitan le. Kuki hi jong le ti hita. Kuki kahin, Kuki Thadou kahi ti pon o. Kahi lou pi, kei Kuki vang kahi lou pi, Thadou bou khi kangai nom lou ken Kuki. Be Christian Kuki hi ti na ti kahi di, kapu kapa min Thadou bou kahi di kei. Kuki hi to. Iya. Anom nom ngai da ta be ta to a sei kho lou pi chu. Kei kahi nom lou pi Kuki. Ama ga sei dinga na. Kuki khi nom lou na, Kuki ho kamu da de lou chu. Kamu kei kahi nom lou bou ya, mi chu kamu da lou pi chu. A Kuki lang sei te ho to a Pu PS na vailhahna. Ama chu Kuki a, Kuki lamkai a, iti le Kuki in gal nei a na, ka kichan lou. Kuki in gal nei a, iti gal don le hela te a lai kitung kitung jing ham chu ko jon che he kile ma hen he nom le thi nom lou mana na, mi jon che ti na he. Lamkai chun Israel te jong Joshua jong gal lamkai hi a, amasapen a panga thi di hi jong le, thi masa dinga te a chu nam ngailutna na to ahin na. Ajeh chu asei dinga chu, nam lamkai hi a le, nam lang politics lang na kitoh ding. Ho lhacha le, ho lhacha na kitoh ding na. Chu adih pen he. Eiho, i ga sei dinga pao khat tho ho hi na. Tabang hi tam jeh uva, dinmun lou lou va, na ta kisel tam jeh uva, hi nam sung khang te, to thei lou min ei noise u tua hi ti, hi, i mat che, i mat che, i mat che, hi ngoi. Hi pita sei dinga, na dinmun cha dih poi tua konin, lai a kon lai a na kitun tun long dalha in lang hi thei le peng thei in lang. Nang galkap nom ho na te, na kisa galkap na ngap cha lou len loi chapang ho gal bol di dan hi in lang, nangho langa na pan diu, milong te langa te lou te pan la diu ti ho chi hil jin lang na. Na kia mu um le chun nang dinga dih chet he. Lai a hi lou ni hi na lou khat. Pastor evangelist tam nai lai kisa lel, Pathen thu a kisa lel di, kisa lunggim ding, mi na thu sei pe ding, nang kisa lel di um poi na line pa kiho kha chu he, kisa vailhah nom na pen. Ale, a second last na, a last nai lou, a second last dingin GMFDI pom cha khi a mi kala pana warning pe le le, mi dem le le ho dingin vailhahna ti ding ham na thuhilna khat hin nei kit o le. Na pom leu ni na chu kipom cha khen uvin lang na, mi dem le le he, mi dem mi sei sei kiti chu Pathen chate chondan hi poi e. Ade te te na, ta sa langa kimangcha, hilou le politics langa kimangcha, hilou va le mun dang danga play hilou le film tho, mi dem long le kilom mo, kilom lou hi. No, sun jan na taona, taona ina na mu va, ta na tao tao va, mi dem ma na sei set set e ho chu, adih mong mong lou va he. Ti ji chun, Pathen lhacha, Pathen lhacha dih tan hi leu na thoh ha diu, nun nem diu. Na dem ho, na seise ho jong, nun nem a na puihoi ding u ti, a chu din ta nang ho chu dih lou ahi tai, hi chu, hi a chu tia um lai san ma na dih lou na kiphong che che de hin, adih mo jong leu. Ngol vai in be, adih he tia nom che che, nom na dei va hi le, um chan un khel ngai he. Hi banga na, aphatna khat ma chu, tia banga um Pathen thu te kitoh lou na kiphong che, kiphong che, ana mi in dem ji u khu, aphatna khat um kit na ji a chu. Hi na bol ngai chi bol bol ta, hi na te kito e jo an tang. Jo chu pha jo e. Ale, GMFDI te hi Bible to kito lou na, hichi lai ta hi Bible to kito poi na ti ding, khat le ni hin sei te mo. Bible to kito lou na chu ga sei ding a, Bible a Israel te Pathen in angailut pen tabang a kisei e chu, ga hi vang a chu ma Israel te sanga Kuki te angailut jo na. Pathen Israel te sanga angailut jo kiti jong chu, chu chi lai ta jong chu number one ta chu. Ati ngai le, i khang mo ding a na, i khang jong ta lou pi chu o, a thang pi a. Khuti khati ka mu in khuti khuti ho khang ta lou chu. Kipui ho in diu Bible ei pi ta chu sei bang a chu na. I khang masa langa chu, BC khang ho a chu Bible na um lou lai chu. Sei bang a ui khat Abraham khang a jong Bible um lou lai, Mosi khang a meikong a Pathen kihoupi, Noah khang a o a kihoupi, Pakai Jesu khang a Bible um lou lai jeh a, ama tah hung a, mite lah hung lha a. Hichu kum 1000 jeh a chu, ana kijih a chi Bible na, Book of the Bible, 66 book hi. Hichi hi um a ta chu, Pathen, hai kum Pathen lekhabu chu kisun cheng se chu kihilna, kithona, kipui jang ding a, ton phat kisun cha ding a, phat a hi jong kiti ahi chu na. Hichi a kisun ho i tahsa jui a hi le, van gam sohchat ni mo lam lo che song kisun soh kei, van gam nikho chan gei a ding a, van gam nikho chan gei a ding a, thu um soh kei, van gam lut na mo um lo. Hichi khu i jui a, ma lung dia kimanchah i chon le, tu a gam tin kate ti phat dong lo, jia, cha tang ka tahsan lo hin na. Ati ngai le, min vision ho nei hen lang jong le, i thilha min pan hi jong le, min ginmo nei jin lai a, ama vang Pathen a kile ma, Satan manchah i ti ti lai ma, ko pru lo lo siba kati ti jeng khu i ti, i chu khu i, chu lai ta ta hoi ka tahsan nel na chu na. Hindu ho ta bo ka me be chu Lord Shiva sei ta ta je va khu ken na. So be om om dia. Hindu ho ngap ngap ham, Hindu ho sponsor ngap ngap ham kati ta Lord Shiva an sei va ko na chu. Te ko. Sa ta ta ho di mo kha sa ngai chu. Ale na ho, Assam lang hon na pom tho vam, Assam lang a pom um tho vam? A tahsan. I langa pom, a pom um sau sau thu ba khat khat. Tam lo hi va, tu langa hi a pom ho jong kha lunghang tam jo ta hi, ti la na pom ho. Ipi ala lunghang sem ta ta va ko na ko, la hung viral ta ta ko na ko sa u chu na pom ho nong. Nga thei ding a, nu hoi nu, nu hoi nu ti sei Israel te ang Kuki te he kiti chu na. Nga thei ding a Kuki kiti chu 1917 to 1990 a, 19 a bou hung ging do. Israel te chu BC khang a ko na Israel kisei ta chu, chu iti Israel masa jo chu iti, Kuki jo chu Israel te ko na hi le kilom ta ya na, 1917, 1990 na ging do chu iti, Israel so na BC khang a ko na le ging do te chu iti Kuki te he ti ham chong chu Bible te kito lo de pum fel a, pum fel jeng he. Ngol, ngol, ngol kai ve se avin tin ma ko na ngol val la kichi sa le ke imu ngol di ya ya ko sei jong he lo jeng. A kito mo na tam be se na pau pau Bible to. A kito ha kito mo ka sa val jeng. Ale tu hin na. I kihoulimna hung chai, i chaina ding in na va. Kei khu, kei hi CNCP nu Chinkholam to bai nin gel in lang na. Thuhilna khat nin nei o. Ahi thei ahi le. I thei ahi le ya nu Chinkholam. Na to chu kinga do tan. O ten Pathen lunghan na sa ta got na chu a chu sangin na. Tonsot thina. Na mite, na si, na cha, lo le, na umpi ho, na mite tamtah na puilut sanga chun, agana gangin kinga in Pathen in, hinkho nei sunga eikou jing hi, ngaidam sa, ngaidam chang thei jing nalai ve ti chu, phat phat nei pet in, na bol chu kinga in lang, Jesu Christa dihtah kisan in lang, Bible tahsan lang, jui in lang, Pathen dei hinkho mang in lang, ilo le, che in lang, Pathen tahsan lou ho, Christian tahsan lou ho lah khun, Pathen thu kasei in lang, kapuilut tan na, kapui ma ho, huhhingna thu kaseipeh in. Ila va hile, chu chu hi jeng e kasei na, kasei nom pen chu, adang vang sei dong kahi val he. Mabana, hung chaltou diuva namu am, hung khel, hung kim susu navin te tia nagel am? Thil um dan. Kei vang hi, kei vang hi, kei mihem chu na, i sei thei hi a na, kaga ginchat na vang hi, hung kim susu uvin te tia kagel chu ken, i hung ti dam vang kahe na. I themgao ma hon, themgao in kasei jong le, i themgao le kiloi, i ti kisei dih, kaginchat bou kasei a na, dih lou le kho lou, dih jong le kho lou, hung kim susu dinga kaginchat. Ale, GMFDI lang hi, kiha sei le, achaina um thei lou ding na. Tulai hi, YouTube langa nahung nasa mama jeng in, miten ahet nom mama ding na, lhakhat a ito, ijat tobang namu ji am? Kati chon nei dong hi o, nei dong hi o, ipi tai mo ana, katha nom in tin nang di. Interview na kibol pi pi le mo a, ta u son neo tho khu na. Min interview na bol nang hong na bol chu i ba ji FDI gam tin ta asalang thu tabang na ha do ya chu ken Pathen thu a kisi thu ki im thu kisel gu gam tin ho ka do nom na chu khu. Ken kibol bol ma hong khu kha thei de ta ken khu no. Ken bol na a chu mi tampi in thu vil ta ta na hin na he na hin sei do ho nin ka het lou ho ka lung boi ho ei ti vin na pachatna sang ta comment dim jeng in ka kipah in na. Ta ho na bol da le ma ho jong khu ka ho thei lou di tua dang na jong houpi ding a target hi ka target hi um nalai he. Phai, phai na jong, pan hin line lang, ha line hin line lang hi jong le, Kuki le Thadou in ha boi dan lang na, Thadou le Kuki hi ha sei lou di, ha sei lou lai chan a pha hin. Hi lou lou na, tua jong chu ken ngai tang, tua jong chu ken ka sei lou ya, nang hi le, nang ho Kuki lou a Thadou ho in ti di tam nin ti pat ja chu ken pat doh kha he, chu vang chu ken ka pat masat hi poi na, chu vang chu. Israel hi Kuki na kikhel tai kiti ja chu na. Israel Kuki na kikhel tai ti ja chu, a le keiho Israel, Kuki kipom a, Israel te chunga kahung um diu le no hi, jo le dalha nahung um kha diu ham tia kahin sei thu hin na. Kholou, keiho chu, kholou, keiho Thadou ho chu Israel mi ve ti diu ka nom a na, Israel te Thadou ho hi tai kiti di vang ka nom hi be jeng e na, sa lou ka kipah e kei vang cha chu ka lungong na hi be e nge. Aphai, Pathen thu te mo. Achaina dingin na. Tuni hi chomcha, short and sweet ati tama chomcha i kihou din na. Hiche i kihouna ana ngailha jouse GMFDI to kisei a ipi vailhahna nanei nom am? Achaina din sei le. Ahithei ahile mipi jouse in, hiche video ve jouse in Bible khol uvin lang, Bible to kitoh ahi na, umchan khu. Chudungjui chun na, kigel uvin, mo dem dem pou tin, mo oi mo mo pou tin, hilou le mo pachat pou tin, Bible dungjui in ve uvin lang, nangho, chuleu chun adihlou hin matdoh diu hin, atenga ahile, lhepna ana lha lou diu ahi na, hichu kahin seipeh nom pen ahi. Kipa umin tuni Vasi ama hi eimite lah dinga, ei Kuki chate lah dinga, Assam langa patna social media nasatah a hung viral ama jong tulai gamtin toh hung kihou hin Israel lang ham hoi, Israel lang hilou hoilai Norway lang chan gei a mi Italy, Burma. Hilou, Norway lang hilou ham tua Rosie na kihoupi khat jong ana um in na. Italy ho hi. Italy na, Italy lang hile, hoi lang hile. Fans tamtah hao tan, follower jong nasa mama jeng tan. Hung machal jing in lang, nang jong, aphat mo ahile, GMFDI ten nasatah in cho vai le, Vasi hi kakisonpi pen dia, tia hi, na hi, ma, om pho tama kan nei deu hin na. Hung machal jing in lang, ipi pi le. Tuni nunga Vasi Lhouvum Thingcham, Kuki chanu, tah chanu, thuseina. Ngai lou, ngai lou, chu nei ti ta, nei ti ta ka nop lou chu Kuki chanu nei ti hin ka nop lou chu. Kipa umin tuni nunga Vasi Jana tan ta. Thingcham. Ama tulai tah eimite tah chanu, Kuki chanu, Assam langa pana, social media langa nasatah a pan hin la hin, ama hin GMFDI te, adem ho le, apom ho le, nu CNC pi, Evil Jilis pi ahilna ho, ana ngailhau tin, kigel u tin, ama hi mi tamtah in ana sei jiuvin, hiche ho Vasi ho popo, hiche ho houpi kham jong kasei ti ho hi, aman jong ahil chen tan na. Kei hin koimacha khen tum umlou a, mi ahi bang banga, ahina dan dan a na, tia kahoupi ji hin. Kipa ume va nangma na thusei ho hi min, toh nai na gel jong le, thutah, thugil, thuchih tamtah nei na, tah chanu, Kuki chanu ti tama hi, na thusei na tamtah umin na. Kipa umin, tuni nunga Vasi, Kuki chanu toh kahung kihoulimnau ana ngailha ho jouse, nabonun chibai le mangpha. Kipa ume va, mangpha. Kipa ume. Na mangpha tan.